Lespeki odi baka, brada nanga sisa. Disi na Nyunsu ini wi switi nanga lespeki tongo Sranan fu tide, tudewooko, na di 4 dei ini a mun februari. A de so taki wi e proberi fu tyari na nyunsu tapu wan fasi san fiti tapu wan prisiri nanga sosrefi wan lespeki fasi, fu di ala sma mus man ferstan èn sabi san e pasa ini na kondre. We, a de so taki wi vicepresidenti fu kondre, masra Ashwin Adin, no breiti so nanga na nyunsu san ben kon ala sei ini koranti, na Facebook, ala sei. Un sabi taki na tori ben taki, taki wi vicepresidenti ben sa taki, taki na kasreserve nanga na moni dati a bai Tata nanga Ayun. A ben de so taki De Ware Tijd ben skrifi na pisi dati ini den koranti, taki di wi vicepresidenti ben doro fu prati den gronpapira na Altona Village, dan ini na taki makandra fu en drape a ben tyari na pisi tori disi kon na fesi. We, masra Adin, wi vicepresidenti, no breiti nanga na pisi tori disi, bika a feni taki kwetikweti a taki na pisi tori disi. Meki a de so taki na kabinet fu wi vicepresidenti e wroko tranga na a pisi tori disi fu krutu bakra kan taigi Dagblad De Ware Tijd taki san den skrifi kwetikweti wi vicepresidenti taki a sani dati, wani taki wan tyentyi mus kon ini a koranti dati, taki a no de so taki wi vicepresidenti ben tyari na pisi tori disi kon na fesi. Un sa luku fa a pisi tori disi e go moro fara. Na mun disi februari, dan un sabi taki na mun disi den kari na Black History Month. Dati wani taki ini a mun disi na heri grontapu, na Black History Month disi, na ala sei fu grontapu pe ala sma abi wan link, wan roots nanga Afrikan kondre, fu taki en so, den e tan tiri na a dei disi. Sosrefi dya ini Sranan a de prenspari taki ala yari ini a mun disi februari wi e tan tiri, wi e memre na a dei disi. A de so taki na Black History Month, dati wani taki yu mus tan hori na pisi fu yu roots, fu yu kulturu. San wi e si now ini a ten disi taki a gersi taki na pisi kulturu e lasi gwe. A ben de so taki wan team fu STVS ben doro na Menimi, na kontren fu na resort Menimi ini na distrikti Sipaliwini. Drape den ben abi pikin taki nanga den sma fu luku fa a pisi tori disi, a tan hori fu na roots, na kulturu, efu trutru ini a ten disi a de so. We, a kon na doro taki te a pisi tori e feni presi fu krutu, un sabi na den buskondre brada nanga sisa, fosten so a ben de so te den ben hori wan krutu, noso den ben tyari wan waka go na famiriman, dan a ben de so taki densrefi e teki den bangi, den sidon presi nanga den e waka go miti na krutu, pe den no e suku stowru, ma densrefi e tyari den bangi pe den tan sidon. Dati na a pisi fu na roots fu fosi. Ma now ini a ten disi na pisi tori disi no e pasa moro. Na so na brada Urville Kudemusu, en na fu Menimi Resorts, ben tyari na taki disi kon na fesi. Als een echte man of een oudere man van de familie had je altijd je eigen bank nodig om te gaan naar een vergadering. Efu na famiri krutu of na wan algemene krutu, dan te yu ben go, yu ben tyari yu eigi bangi. Fu sori taki, ei, mi na wan echte man. Dan yu ben tyari yu eigi bangi, ma now, te wan man e go wan presi, den man e kon luku taki, ei, den man no poti bangi gi a sma fosi. Ala man ben go nanga en eigi bangi. Èn yu leki wan basiya of wan kapten of wan bigi omu fu a famiri, dan yu ben abi altijd so wan bangi san yu ben tyari go tapu yu eigi, tapu wan krutu of tapu yu eigi krutu. Kon taki den bigisma e sori altijd taki efu yu no sabi pe yu moto, dan yu no sabi yusrefi. Èn wan man ben singi wan singi ook, dan a man ben singi taki, sabi yu lo. Dan a man taki, sabi pe yu moto, sabi yu lo. Dus efu yu no sabi pe yu moto, dan yu no sabi yusrefi. Dus te yu go luku den sani san den man ben du fosi, dan yu e si taki, ei, disi na a libi fu mi nanga so den bigisma ben libi fosi ook tu. Dus dati meki un poti a museum dyaso, fu wi kan deel a ervaring fu u of fu den bigisma fu u. Erfel Kede Musu ben tyari na taki disi kon na fesi. Moro fara wi e si taki den kerki now ya so san e de furufuru ini ala sei, ini den difrenti dorpu, e tyari kenki ini a pisi kulturu, taki sma no e hori den kulturu tranga moro. Sosrefi a ben de so taki fosten so den sma sa abi na a roots fu Afrikan kondre, te den ben trow, dan den ben trow a fasi fa den sma, den Afrikan sma ben trow. Now a de so taki sma e trow ini kerki, meki na pisi kulturu e lasi. Ini a ten fu now wi e si taki toku pikinso pikinso a kenki e kon baka, dati sma e go baka na den roots, taki den trow traditie wi e kari den. Te wi e luku spesrutu den buskondre sma, sosrefi den sma fu foto e teki na pisi kulturu baka, taki te den trow dan den teki na a traditie fu den. So mi si Ifna Vrede, en na kapten fu na dorpu Ganse, breiti nanga na pisi tori disi, èn ensrefi ben tyari en taki so. Helemaal positief. Misrefi na wan fu den trekkers fu a tori dati èn mi lobi en. Mi breiti taki wi e taki over bewustwording, a no nanga mofo, ma wi e belei en, wi e sori taki disi na wan pisi bewustwording. Disi na wan pisi traditionele en culturele kennis san den bigisma draag over gi unu, èn dati wi e sori grontapu now fa a moi, a moro moi. A moi moro ala den westers sani san un ben e du. Omdat yu e firi a betrokkenheid nanga ala sani san yu de. Èn yu na wan dyadya buskondre sma pe yu abi gudu, yu abi culturele rijkdom nanga ala sortu tra geestelijke rijkdom, ala den sani dati e kon moksi kon na wan. Want te wi e begi un Gado, wi e begi a enige oprechte Gado san de, ma wi e begi owktu den bigisma san go na un fesi, nanga ala den koni nanga den gudu san den libi gi unu dyaso baka, meki den tan yepi unu, kraka un baka gi unu fu kan go moro fara. Bun sani, mi si Ifna Vrede, kapten fu Nyun Ganse, breiti nanga na pisi tori disi, bika a mun disi na Black History Month, èn so a ben de prenspari fu tyari den taki disi kon na fesi. Esde a ben de so taki SWM, te mi e taki SWM of te wi e taki Surinaamse Waterleiding Maatschappij, SWM, dan un sabi taki SWM e wroko tranga fu ala sma san abi leti fu abi watra te den opo wan kraan fu kisi watra. Na so na direktoro fu SWM, masra Marlon Oosterling, e wroko tranga na a pisi tori disi, taki den a frei fu SWM e panya na heri sei fu Sranan, a no soso na foto. So a ben de taki SWM wroko tranga esde taki na sei fu La Liberté ini a distrikti Kowna, SWM e seti wan heri waterproductiecentrum, un sa kari en so, want un sabi taki omeni yari Kowna e abi na kragi taki te den opo den kraan den no e feni niet eens wan dropu watra. Meki brada Marlon Oosterling ben feni en prenspari fu wroko na a pisi fu na distrikti Kowna. So a ben de taki esde wan bigi meki fu bow na bigi waterproductiecentrum disi ini a distrikti Kowna. Èn brada Oosterling ben breiti nanga na pisi tori disi. Un mus sabi taki na wroko makandra disi, SWM nanga na Vlaamse bedrijf De Watergroep, makandra den du a pisi wroko disi, ma na den tu bigi bedrijf dya ini Sranan, Hawkins nanga Sentech, e du na pisi wroko disi gi na Vlaamse bedrijf nanga gi SWM. Ministri fu Natuurlijke Hulpbronnen, masra Sergio Akimboto, sosrefi ben breiti nanga na pisi taki a ben de so fara fu bigin ini a distrikti Kowna nanga na waterinstallatiecentrum disi. Ministri Sergio Akimboto ben tyari en kon na fesi fa a breiti, fa SWM e wroko tranga na a pisi tori disi. Èn a wi e luku taki na a kaba fu na yari a mus de so fara taki ala sma ini a distrikti Kowna, te den opo den kraan, bika den abi a leti leki libisma, a no soso sma na foto, ma ala sei fu kondre, ala sma abi na leti te den opo den kraan taki den kan feni watra heri dei, èn dati heri esi o pasa na a distrikti Kowna. Prisiri tori. No, a eerste pas san un naki dya tide, belang fu set up wan bun drinkwatersysteem gi a district disi. A belang fu san ede un abi bun drinkwater, a samenleving eigenlijk na wan basisvoorwaarde gi wan samenleving, wan presi pe sma e tan makandra, watra, faya, nanga skoro, gezondheidszorg. Èn efu un luku taki san un committeer, san Sranan agri nanga grontapu taki den doelstelling, Sustainable Development Goal, dati un taki ya, un de akkoord fu tyari en kon ini ontwikkeling, dan un de verplicht ook tu voldoen nanga a eis dati. Èn gi leki regering, un committeer unu, èn un sorgu dati un e teki ala initiatief, un e poti ala wroko samen nanga SWM fu sorgu dati a drinkwater de werkelijk bereikbaar, beschikbaar en betaalbaar gi a samenleving. Nanga a nyunsu disi wi o tyari na kribo nyunsu. We, a de so taki esde na ministeria fu Gesontu Afersi ben de na foto nanga den wrokoman fu den fu e prati gi ala sma hand sanitizer nanga den papira sakanisa. San ede na hand sanitizer nanga na papira sakanisa, taki ini a ten disi a prenspari fu yu wasi yu anu, bika a hygiëne na wan prenspari sani. Kibri fu yusrefi, bika un sabi taki now ya so a de so taki wan lo siki e panya. Èn a moro prenspari taki sma mus wasi den anu efu a kan heri dei, èn efu a kan someni leisi wasi yu anu, bika disi na wan prenspari sani. Meki na ministeria fu Gesontu Afersi ben feni en prenspari fu, yu e taki wan sortu motivatie fu meki sma opo ai opo taki fa a prenspari fu wasi yu anu. Dati meki na ministeria fu Gesontu Afersi ben prati na hand sanitizer nanga den papira sakanisa na foto. Minister Antoine Elias ben feni en wan prenspari sani meki na ministeria ben wroko tranga fu na pisi tori disi. Den jeugdambassadeurs, Servin Hammen nanga Shermaine Pansa, densrefi ben de makandra fu langa wan anu na a pisiwroko disi, bika den na yonkuwan èn densrefi e sori den yonguwan fa a prenspari fu wasi yu anu. Na districtscommissaris fu Paramaribo Noordoost, dati na masra Mike Nerkus, fu na districtscommissariaat ben du na kari na ala sma taki luku bun ini a ten disi nanga den siki. Dati meki a ben kari den sma tapu sowan fasi. A ministerie fu Volksgezondheid bigin nanga wan aksi pe den man e gi den sma samen nanga BOG, bestuursdienst, nanga den youth ambassadors fu prati a hand sanitizer, sobun a sani san e krin anu te yu anu doti, toch, nanga wan papira tissue, dan sobun wan zakduku fu papira. Toch, dati na fu te yu gi wan sma wan anu, toch, dan yu poti a hand sanitizer krin anu. A no taki a sma doti, a sma no doti, of yu no e fisti fu en, ma yu e kibri yusrefi gi siki. Toch, dati na a denki baka a tori dati. Toch, of te yu kosokoso, dan yu kosokoso ini wan fu den papira duku, dan yu e trowe poti ini wan ton. Dati na fu sorgu dati yu no e siki wan trawan. Dus un mus sorgu dati a denki dati kon ini a kondre, toch, samen nanga yu san e luku un tu. Dati te a denki dati kon ini a kondre, dan un alamala e sorgu dati no wan fu unu no e kisi siki zomaar. Districtscommissaris Mike Nerkus tapu en fasi a ben tyari na pisi disi kon na fesi fu na handhygiëne san prenspari. A de so taki a no soso na foto, ma ini ala den distrikti, a wroko makandra o de nanga ala den districtscommissaris nanga na ministeria fu Gesontu Afersi fu du a bigi wroko disi ini a kondre, bika disi na wan pisi fu yepi meki siki no kan teki yu. Wasi yu anu na wan prenspari sani. Nanga disi, brada nanga sisa, mi e bari un odi, èn mi sa taki te tamara baka nanga na switi nanga na lespeki tongo fu unu ini Sranan nanga na nyunsu disi. Un tan bun.